I love you. I love I you. love you. I love you. Delícia. Michael. Beautiful. Brasil. Beautiful. Yes. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Beautiful. Eu te amo. Eu te amo. Yes. Muito, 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 muito. muito, Forever. muito. Guaraninha. Coragem? Eu não lembro do Coragem. Então, Corazinha tá lá em... Conselheiro. Era governador. Não é? Por um acaso, a Kátia foi junto com o Alexandre governador entregar o Gucci, né? Viu ele lá assim, foi chegando o carro dele, buzinando, ele encoendo e eles buzinando em cima dele. E chegou. Encontrou assim, sem marcar, sem nada? Você Ele conhece Sem Jabuticaba? marcar encontro, não. Que conta? Você estava abastecendo o carro dele? Credo, coincidência. Nós chegou e Ô, tocando tio. o carro em cima dele. Algum pé tem jabuticaba ainda? Ele não conhece não. Ah, tem, mas é miudinha. É, só pra ele sentir. É, naquele do meio lá tem. No meio? É. Vai. Tá bom. Jabuticaba. Yes. Ó. Yes. Mm. Very good. Very good. Tira. Jabuticaba. But Name Ga- Jabuticaba. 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 Isso. Very tasty. Very good. Casca. Yeah. Casca. Yeah, Ok. got it. Yes. Good. Yes. Yes. Not in America. We have not. Bom. No. Yes. Very good.
Yes. Yes. Good. Manga. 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 Oh, Big. large. Yes. What is this? Coconut? Não, ai. Gostosa. Delícia. Mas Delícia? tá verde. Não ainda. Really? Olha, big, Big. big mesmo. Wow, yes. Oh. Se chama name. Ai, meu Deus do céu. Oh my God. We'll figure out the name. Ô tio, como é que chama o pé que dá aquela coisa grande ali, que tem ali perto do chiqueiro ali? Não, pé de que a fruta? Jaca. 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 Ney, jaca. Tem jaca, não tem? Não. Não. Oh, que dó. Não. Desse tamanho assim, mas ó. Ele ficou doido com jabuticaba. Jaca. Jaca. Deu pra chupar alguma? Deu. Vou experimentar. Aqui nesse pé aqui, isso toma ali, olha. Sobe ali, você põe a muda aqui ainda. Os passarinhos furam tudo. Aqui que eu tô falando. Sobe aqui na beiradinha. Hein? Aqui na beiradinha, aqui você põe, ó. Não. Ele queria conhecer pé de banana, tio. Pé de banana. Árvore de banana. Árvore de banana. Árvore de banana. Falei, bananeira. Eu acabei de cortar um cacho dele, agora tá naquela geladeira lá, olha. Tá madurando. Mas tá Não muito madura. Não tá madura não, mas tem madura ali dentro. Gosto de banana igual. Árvore de banana. Tem que mostrar no pé. Bananeira que tem. Porque lá não tem, não tem banana. Não tem, lá não tem banana, não tem. As melhores frutas que eles comem lá vem da nossa. A banana vai, a camada vai cortar para lá, todo ver no jornal. As melhores frutas nossas aqui, eles que comem. Place is simply awesome. I As like my melhores new hat. frutas do Brasil, cool, huh? do nosso país, Fitting right in. eles que comem. A camada mandou um navio de banana prata. Crazy American tourist. Pra lá. Vai. Vai para Estados Unidos. Estou vendo no jornal. Ele quer caro demais banana. Banana é. Se tivesse o largato aqui, largato para andar, né? Daqui é isso. Bom coisa. Eu encontrei no passo, eu corri dele. Você sabe que eles têm um negócio. Não,
Aqui e ali. Mother. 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 Mostra o pé de barulho lá. Olha lá por cima. Come here. Oh, yes. Very good English. Yes. Cheetah comes up with American words, and I don't know where she gets them from all of a sudden, but she just said, "Come here." Come here. Come here. Yes. Very much. Thank you very much. Thank you very much. Yes. Amor, ali. Oh. Oh, yes. Desse jeito não tem jeito de tirar ela, né? Só que acho que tem amor aqui. Você vai lá no pasto? Não, não vou não. Tem nada lá. Peguei um carrapato. Peguei um carrapato bem aqui, ó. Carrapato. Mosquito? Uhum. Yes. Aqui, ó. Aye. O que falou? Speedo? Mosquito. Ah, mosquito. Eu vou chegar, vou pra casa. Saber se o Gabriel tá na piscina, né? Beautiful birds. Yes. Ô, Liz, espera um tiquinho pra você dar carona. Eu vou fazer um tempinho, por isso que chega, porque já tá... Okay, it's getting dark. Now you can start hearing the insects in the trees. It's like a big whistly sound. Sometimes it gets really loud. It's an eerie sound actually, but very interesting. They're like a big fly. I don't know if there's a, what do they call them, cicadas? Or... I saw a couple last night. They're huge. They only seem to come out at night. I think it is a cicada. It's pronounced close to that in Brazilian, but I couldn't tell you at the moment. Kind of waiting to see because they'll get real loud. They're super loud right before I turn the camera on. Here they come. Temperature's beautiful right now. As soon as the sun goes down, it becomes just beautiful.
Well, hopefully you can hear it. Sounds of Brazil.